fel pob cwmni theatr, pob un sydd am gael ei gyfri o'r gyfri yn gyfrifad heddi I wedi creu partneriaeth gyda cwmni teledu ac ar bob eitem studio sydd bob rhagnau studio cwmni teledu mae rhai bod yn eitem cwmni wrth gwrs felly sut y troed y rhyw mewn cydweithrediad a cwmni teledu Tynopolis yn cyflwyno I chi yr awr gyfrifion Ie, wel croeso I chi yma i'r awr goginio mae'n debyg Nawr te, I ni wedi dod yma heddi I wneud rhywbeth special ni wedi cael cogydd newydd mewn o Dregaron enwe yw Emyr I Colai, maen nhw'n feith fe'n clatrwn I fant arni, nawr y beth sydd ar waith dyn ni'n heddi Wel, diolch o'r iawn chyfo croeso Reit, ni wedi cwco cacen trafodiadol Ceredigion a ni wedi cael ei seit arbennig o'i o'r gwylwyr ni o Caerdydd Carwyn Jones So, mae'n ei wneud yn rhesyf I gacen Sir Ceredigion Ydi, ydi, ydi Reit Iawn, so beth sydd sy'n o'r te? Flwn, ydi? Ie, hyn a hyn Dwi'n tamio fach Iawn, reit, wye? Wye, o wye. Hyn a hyn, hyn a hyn. Hyn a hyn, cael ei fach. O, nesa, iawn. A, iawn. Efa sy'n y rwy'n yna. Mae ar ôl yn y rwy'n yna. Reit, siwgwr eto. Ie, hyn a hyn. Cael ei fach. Reit. Menyn. O, menyn. Ie, hyn a hyn. Da ni, reit, cwrwyd sa sy'n tanas. Cwrwyd. Felly, newn ni'n symud ymlaen. Roeddwn i'n symud ymlaen. Ail, mi eisiau yr dresor fi yma fan hyn. Roeddwn i'n gwybod cymysgu fe dda. Cymysgu dda. Fi'n gwelch. Nid twy'n amys. Ond mae'n gweud fan hyn. Mae'n gweud fan hyn. Wedi edrych chi'n allan ymlaen. Mae'n cofio gawr y seis Carwyn Jones yn hwnna. Ie, Carwyn Jones. Ni fod tynnu mas nawr. Byddai wedi mynd i roi'r opsiwn ar sydd efo'r gwisgi nhw. Nog i'r llyfr yma. Ie, ei. Wel, ten siwr ble marw. A ni? Siwgwr mas. Siwgwr mas. Siwgwr. Oce. O, braw, iawn. A ni, a ni. Reit, wel, y menyn. Ti'n lwcus mae'r menyn I ddeun. Cwrens mas. Cwrens. Ie, a sy'n tanas, maen nhw'n tatori ni. A, iawn, mae'n gweld ni, efo'r hyn, os gael. Na, na. Reit, allan nhw'n ymlaen, beth mae'n gweithio ni? Reit, ni wedi'i ddysgu nhw. Och. Cyn ni gyda. O, mae'n ddysgu. Mae'n ddysgu. Mae'n ddysgu. Mae'n ddysgu. Mae'n ddiflas iawn yn ymwedi. Mae'n ddiflas iawn. O! O wedi meddwl. O fi wedi darllen lan yn un tŵr, le ni wedi darllen nhw'n trwyddo. Mae'n gweud. O, mae'n gweud. So, cacen. Cacen sir, Ceredigion yn ymwybod. Mae'n ddiflas. Mae'n ddiflas.